Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair. Tuáñra bái, tuáñra talacor mazé asé de beci deri ór bái. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, beci kúci lager. Allah ye dini bái ore ekkán ziyara goraiye. Te alhamdulillah, bái, tuáñr bútore Allah taala beci jinis ókkol kessú diye, Allar mazé. Toi hér bútottu aziya nizor koumor muúntun, nizor Rohingya zatir bái boin ende kessú buzí fare fán. Foila cúru tuáñttu ekkán hotá zainto mone hoódde, tuáñr brain ot za asé, tuñí zeddúr dekór, eddúror bútore. Malaysiar mazé beca beci Rohingya ókkol hálot beci nazuk. Há, dui ekzon cúndor gorí soli faille fare, kintu akseriyot no, direct 95%. Endilla mikká beca beci Rohingya ókkolor hálot beci nazuk. Yiánor babote tuáñttu hono kessú nozoriya tákile ekka pec goró na. Toi añára beggúne dekí Malaysiar hálot, ji, Rohingyar hálot, toi agagura betar. Toi Bangladecot tó betar, Malaysiat tó betar. Oinno oinno mikká ó de endilla ya. Saudi Arab, Saudi Arab, beci bála buli aca gorí. Gele dile, abar Europe or mazé zará resettle óiye, fore in hoito inor obosta ekka bout thík asé, function dóri homa fore, Europe. Ar Malaysia aibar age mone hoiyilam de Malaysiar leadership ere hás gorí arekkán gorí gom buli mone hoiyilam. Kintu eçé baade dekí de lomba mane zendilla niki global leadership aráttun beci dysfunctional, othoba Malaysiar leadership othoba dysfunctional. Toi endilla dysfunctional óibar kessú oboicce haron ókkol asé. Kessú factor hás gorí ere bútore endilla dysfunctional óibar. Bái, toi dysfunctional hoódde ar koum dysfunctional mane hono ham no gorer, broken endilla óibo de ki. Endilla hoile dóro uggwá manúic noiya aiccé hoile tuñí zodi tuáñr community re approach goró de óile tuáñr UN card olla hono ekkán safety security olla tuñí no faiba. Tóile yián ki, añárar leadership failure. Te tuáñttun ó de oinno koumor muhtaj ói baade oinno koumor under e intu za, ere zagói fore tuáñttun. Tóile aijja añárar community zodi ba zodi leadership iba zodi thík óito gile, ar to oinno koumor occá no occá keén gorá no óito, oinno koumor ere ki gorá no óito, daya no óito, jinis buzai falla buli. Bilkul sóhi. Etolla buli hoito saidde, ar hodún edún manúic Malaysiar mazé detention center or mazé gura kessú manúic 7 bosór ói giyé, 8 bosór ói giyé, 9 bosór ói giyé. Añárar leadership zodi aró ekka thík óito buli, ei jinis inolla, ei manúic inolla ekkán hono ekkán kessú gorá zaito, ham gorá zaito, ham gorí faito. Toi hoito saile barit, mane, leadership beci betal, yián hoiye. Toi kessú factor, aró kessú factor asé, añárar leadership betal ni foro hoi añí. Yar baade, hás gorí añí Malaysia tai baade ze jinis gín dekír yián óilde, Malaysia ye saile endilla mikká, mane, Rohingya re, mane, abandon gorí fele, mane, bad di fele, félai di fele. Oinno mikká to saile aró genocide óiye koum uggwá, Palestinian ókkol uggwá genocide, hátte ókkol koum. Aró aijja 27, aró hono genocide hái fele de endilla noi. To ítara Prime Minister ekka ekka inolla abas tule, Rohingya lla abas no tule. Kintu saile añára Asian manúic, Asian manúic hísabe añáralla aró beci turon accíl, kiyólla region yiánor manúic óibo, ítara Middle East ot. Mane hók beci. Hók beci, right, right, right. Añáralla yiánor mazé aró ítara to hók beci. Kintu saite ede añárare félai dibo táki. Tóile añára zodi ehón saite dekíle Malaysia uggwá ehón e bosór 2025 olla buli ASEAN or chairman. Te ASEAN or chairman hísabe añárar hodún hodún beci meeting, event, conference ókkol saile, becir bák meeting ókkolor mazé Rohingyare bad di fele de asé. Even dakileyó just audience hísabe dake de, speaker hísabe dake de beci hom. Toi ini loi mul hotá hoito saile mane añárar lack of representation, lack of representation nai, endilla mikká óiye. Toi oinno community saile beci united, añárar community 1,16,000 Rohingya ere Malaysia mazé asé, mane 1,16,000 kintu UNHCR register óiye, yar baade beci Rohingya asé. Aró edún táit fare. Aró edún táit fare, beci manúic unregistered asé. Gura 2 lak lóti óibo Rohingya, 2 lak 2.5 lak lóti Rohingya óibo. Toi edún Rohingya tákar foreyó, honó meeting óile, honó ekkán event óile, Chingottún, Keyingottún, Chengottún, inottú dhaki diyó, inottú fottí zon, fottí tin zon, sair zon dhaki de. Ebong inottú zodi fañs zon dhaki, Rohingyattú dui zon dhaki de, Rohingyattú ek zon dhaki de. Inottú 10 zon dhaki de, Rohingyattú dui zon, tin zon, dui dhaki de. Inottú zodi dui tin zon dhaki de, Rohingyattú no dhaki de. Toi ítara first priority ítara óibo. In kiyólla hoilé, ere kessú jinis asé, inor zodi añára lack of representation kiyólla hoilé, añára kessú jinis anisha, anisha yó asé, añára abar anisha, iye dóriyo no fare, hodún hodún jinis. Ekkán hoitó sailé, añárar manúic ere zará asé, tarattún, ítarar family, ítara ekzon duizon asé, ítarar family, baf táibo, ma táibo, Arkanor mazé. Ítarattú beci duk gora fore, duk gori bade, tiya hamai bade, ítarare diya fore. Etolla buli honó ekkán meeting, event, honó ekkán dhaikkén hoilé ítara zaiyo no fare. Kiyólla hoilé, er meeting ot zaile tottú uggwá to tiya laf nai. Tui zodi meeting ot no zai ham goró de tui gele, ek mace ek dine 100 tiya, 50 tiya fora. Tui ya, meeting ot zai boi dhaikkén hoilé tottú ulta gari bára 50 tiya fora zai lage. En hoilé tottún ere ham goille 50 tiya faile, gari bára, iya 50 tiya, wa zaile uçe zai de iya 50 tiya mane 100 tiya gunai rei zai. Tóile iti family r mazé zara niki family re sola fore, manúic biya hone gori faribo né? No faribo. Tóile añárar becir bhag uggwá category r manúic endilla óibo de ki, mane nizor family lla buli ham gori bade, ere Malaysia r mazé zedún hamai fare, fere bade soli fare de, beci ki maincé mone gore de, "O ma, Malaysia giye bout tiya foisa hamar." Hodún maincé endilla mone gore, asole de riyal hamani, riyal la borabor enough ode. Toi uggwá category r manúic endilla óibo de ki, ar uggwá category r manúic, añára ere manúic, añára Borma mazé beci maincé fonna foribolla ekkán mouka no fa. Te fonna foribolla de tok mouka no fa, ere ai bade, mouka no de de añára Borma, ere ai bade yó beci manúic, ere ai bade tara ham gorar mazé dóñr ói giyé, fonna fori no fare, honó ekkán event or mazé dhaikkén hoilé yó, ar bukot de engori boi táke, sai táke, ítarattún honó hotá hoibolla no táke, noile ítarattún Malay hotá zana fore, noile English hotá zana fore. Tóile bein óile addi hoile honó ekkán event or mazé English beci sole de. Te English no zane hoile honó ekkán sual gori no fare. Te to hotá beci tákile ite hoi no fare. Uggwá category r manúic endilla óibo de ki, mane behelom daro non tákile tiya foisa tákile ite zai bade ere honó ekkán kine hotá hoi no fare de endilla óibo de ki. Ar hodún manúic ódode kessú tege, fonna tura mura beci hom, homor manúic, hom songkha manúic, mane beci figure beci hom óibo, tara beci active, active óileyo ítarattún, ar buzar mazé aró kessú añára ekkán mone gorí de mane 10 class mane bout fonna, 10 class fonna no. Malaysia r jinis inore halot inore cúndor gori buzí faribolla buli, añára to uggwá saile, ehón dóri saile, mane uggwá lawyer to saile, Malaysia r fonna fori boinna de endilla, mane tinzon, ekzon, duizon, tinzon loi faiba de hinno. Ta ar hodún hondilla ói táikken hoile, hodún manúic beci Bangladecot to aiccé hoile, ítarattún zekkán niki sense of belonging to Myanmar, ya Bormar hoddé, añára Bormar hoddé sense of belonging yián ar ki. Toi iín tin beggín sinta gorí sailé, ítara sense of belonging zeta tari giyé, ítare honó ekkán Bormar babote hoilan hoilé, ya Bormar babote hoddé, Rohingyar babote hoddé no, ya hoilé no zara. Kintu añárattún ere ki gora foribo? Bormar babote hoddé, Bormar yián ekkán beci important period, important phase. Kiyólla hoilé, ehón ítara beggíne military loi lorai gore, military ulta giya gore. Añára zodi yiánor mazé zodi awon no gorí de gele, participate, negotiate no gorí de, ham no gorí de gele, durottu durottu zai bana, añára hok don hoile hok faiyum niki? No faiyum, añárattún zendilla niki zimma loi foribo. Añára zodi zimma loi de gele, automatically añára hok añárattú aibo. Right, right. Toi añára to óttu zimma loibolla beci gora foribo. Tóile añára yián ki no gorí hoile, zara niki onno onno zagat dóñr óiye, ítarattún mane yián niki sense of belonging to Myanmar hoddé yián nai. Yián ekká homi giyói, yián ekkán mosola, ar hodún manúic fonna no fore, ar hone represent gorí no fare, ar hodún manúic nizor family solala represent gorí no fare, ar hodún manúic endilla asé de, mane kessú kessú bout dar, kintu ítarare mane beci criticize gorí boi táke. Ar ekkán ki óiye hoile mane fottíkkanot, fottíkku maincóttu criticize goríbolla ekkán ehón ekkán easy social media yián ekkán beci asan gorí diye to. Te iti uçí bade galali gore cúru gorí uitare. Mane honodin no sine, hono hoddur fonna foijje no fore. Endilla kessú, mane e bottu endilla mane, Añí edún gorí baade yó kessú noór, mane, community añáre dei no fare, endilla mazé giyé ekkán nizam banai táki de, endilla hodún ekzon duizon, endilla hodún manúic tákile táki fare. Toi Malaysiar hálot hoité sailé mane lack of representation ekkán, yar baade arekkán óilde mane, Malaysiar mazé Rohingyare hoité sailé mane Rohingyar mosola inore eto boro care no gorer mane endilla mikká. Iyanor arekkán karon asé. Rohingyar toro Palestinian ókkolore beci priority diyar area, onno onno manúicore priority diyar. Ekkán óilde añára manúic hono racist noó, honikka mane racist noóile añárar bútore ekkán racism ham gore. Añárar bútore ekkán mane racism ham gore, añárar gar sam hala, iyan ekkán añárar, ki hoitam mane, iyan ekkán crime bo, iyan ekkán crime óilde loi giyé añárar gar sam hala, iyan ekkán sam hala hoiye, iyan ekkán añárar crime óilde loi giyé. Ehón tui zodi bout maincé hoibo, mukóttu hoito sailé, añára honikka, añí no hoi, añí hoi mane, añára honikka discriminate no gorí, en no gorí, en no gorí. Kintu añáttu dala koum zon dekíle, añáttu tará en no giya lage de, tongi mara za uwa. Ita uwa añáttu tongi, onek gane ne, ora gora za de, intu bise tiye. To iya yo, Malaysian ókkolottu yo jinis en, endilla mikká ekkán jinis añí deha za, mane, itara muke no goilleyo, bútore ekkán, mane, racism ham gore. Iyan tui añí hoile, iyan mane, na hoi deny gorí no fari, kintu muke no goilleyo, bútore ekkán racism ham gore. Arekkán musolman to arekkán jinis ki asé hoile, Palestine or not babote hoito sailé, añára mone gorí de, even I, even Prime Minister, Malaysia Prime Minister or mukóttu dóri de, mane Arabian, añí, iye boi hoile, añí musolman ottu aro, añára musolman, Malaysian in ottu aro mane superior bo. Kintu ite iye boi zodi nize zodi endilla mone gore de thík, Rohingyare inferior to mone no goitto. Añár hotá buzí faijjó né tui? Arabian zodi Malaysian ottu superior ottu thíkile, mone gore, ite nize mone gore ottu thíkile, iye boi nize mone gore ottu thíkile, Malaysian Rohingyare inferior to mone no goitto. Rohingya sam hala, Rohingya to mane sontan nai, giyan nai. Gorib, toi, añár mul hotá óilde, kintu añár mone hoó, añár giyan mazé, honikka inferior no, honikka superior no. Honikka, añára honikka eçe óiyum, oçe óiyum, endilla hoi hono, Allar torfóttu hono, mane, endilla ekkán Allare hono request gorí faijjí zandile noi. Ar ekkán main jinis óilde, añí musolman hísabe, musolman óile, musolman hísabe, hono musolman superior noi, hono musolman inferior noi. Yián tuáñr ekmatro uán loi sign goríbo de, tuáñr Allar loi tuñí loi relationship hoddúr hoddé yián óilde ki goríbo de, mote goríbo de, depend goríbo de. Yar bade ar hono kessú loi tuñí ute mosal táka roice, nisa táka roice, mone hoile Arabian óiye, ite nisa há, uggwá Rohingya, añí nisa no hái, añí mane nisa no hái, maincóre duk no dile hoile añí to superior aro. To yián kintu doesn't matter, yián hono matter no gore. Arabian mane superior no, mane onno hala uggwá koum mane ita hono inferior endilla no. Kintu mane añárar bútore endilla ekkán jinis, mane endilla ekkán jinis ki gore, bútore ekkán ham gore. Etolla buli onno maincóre priority diya, Rohingyar fisot, Rohingyattún ekka ekka mane itara aste aste ki ói zagói, sori zagói, endilla kessú jinis añí mone gorí diya. Toi hotá bout lamba ói giyé. Alhamdulillah, cúkuriya.